Cepat pagi akan terbang, lanjut akan masuk katanya tiga dua alai kapakai di Minang kapawalai karamden di nyoden di nyojun akan dengai ayo salam macam badi aji yang amarilah jemaah kami minta Wajodan kota lampawalai karam jenari nyoden dinyoyun angkat dogai biarlah kami abadan Bagurang indakan alaina bagurang indakan lakar badan tinyo manakan ini mudi badan badan tipe jual lain badan tipe Lekar badan tinyo manakan doa baringin di pasar makai di mana di bawah kantona garian lai di bawah kantona garian lai garam den di nyoden di nyodun angkat dengai nande yakin rasa mubah niai debat mungkin malam ini alai rasa malam ini alai rajuden di nyojun angkat dengai Sabu
Kaminan indah aja dia pandai ilmu diikuan talatano dada ilmu diikuan dada talatano dan kok sente yang tolong labila dan begitu dada sarana pundur dan begitu nana sarana pundur
Rasulullah